Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурӑнмалли кӗтес пур шкула кайма хатӗр. Луганск тата Донецк республикисенчен куҫса килекенсене пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсем пӗрлехи тытӑмра пулӗҫ. Ҫакна кӗркунне хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӳлелле сиксе тӗрлӗ хускану туса пӗрремӗш Чир-данс шоу лига фестивальте ҫӗнтернӗ ПАУЭР ушкӑн Раҫҫейри студентсен ҫуркуннинче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Чӑваш Ен Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен килекенсене пулӑшма хатӗр. Чи пӗлтерӗшли халӗ инкеке лекнисене пулӑшупа тивӗҫтересси. Волонтер центрӗсенче ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсенчен япала, апат-ҫимӗҫ тата ытти хатӗр йышӑнаҫҫӗ. Аякран килнӗ ҫынсене Лесная сказка канмалли лагерьте уҫнӑ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра вырнаҫтарчӗҫ. Хальлӗхе унта икӗ ҫемье вӑхӑтлӑх лӑпкӑлӑх тупрӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче Донецкпа Луганскран килнӗ икӗ ҫемье ачасемпе реабилитаци курсне ирттерчӗ. Реабилитаци курсӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен тӑван ҫӗршывне каялла таврӑнма пулнӑ. Анчах та ҫак паллӑ событисене пула реабилитаци курсне эпир малалла тӑсрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара 23 февралӗнче пуйӑспа хӑй тӗллӗн ҫак ҫемьесен тӑванӗсем пирӗн пата Чӑваш Ене пырса ҫитрӗҫ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Роман Бургела Любомила хӗрӗпе Чӑваш Ене ятарлӑ программӑпа усӑ курса реабилитаци тухма килнӗ. Ывӑлпа мӑшӑр вара тӑван тӑрӑхра юлнӑ. Пӑлхануллӑ лару-тӑру хуҫаланма пуҫлансан ашшӗ чӗри паллах пӗр самантлӑха та лӑпланайман. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫемье Чӑваш Ене килме шутланӑ. Халӗ тинех ҫемье пӗрле. Мы утром уехали, еще не доехали до границы. Эпир ир-ирех ҫула тухрӑмӑр. Чикӗ патне ҫитичченех ман пата анне шӑнкӑравларӗ. Эсир вӑхӑтра ҫула тухрӑр, кунта пеме пуҫларӗҫ. Эпир кунта килнӗренпе тӑван тӑрӑхра пӗр кун та лӑпкӑ иртменнине пӗлетӗп. Икӗ ҫемье халӗ вӑхӑтлӑха Лесная сказка канмалли лагерьте вырнаҫрӗҫ. Кунта пурӑнма хӑтлӑ та меллӗ майсем туса пама тӑрӑшнӑ. Волонтерсем те яланах пулӑшма хатӗр. Ку ҫынсене йывӑр ситуаци лекнисене эп чун-чӗререн пулӑшасшӑн та ҫавӑнпа кунта волонтер пек килтӗм. Ҫынсен пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Гелых ҫемйи те реабилитацире пирӗн тӑрӑхра пулнӑ. Елена хӑйӗн ывӑлӗпе вӑхӑтлӑх пулӑшу центрӗнче вырнаҫрӗҫ. Апла пулин те чунра лӑпкӑ мар. Тӑван кил пирки шутлатӑп, тет Елена. Паян ҫемьесем шкула каймалли документсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӗҫех ачасем ытти шӑпӑрлансем пекех лӑпкӑ та хӑтлӑ шкулта ӑс пухма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Павел Иритков. Ҫӗмӗрле хули Луганск халӑх республикинчен куҫса килнӗ Юлия Ионовӑшӑн 2014 ҫултах иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Раҫҫей граждансене илнӗ хыҫҫӑн. Хула администрацийӗ ӑна ветерансен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн мӑнукӗсене тата Чӑваш Ене илсе килнӗ. Луганскра хальлӗхе Валентина хӗрӗпе кӗрӗвӗ юлнӑ. А в будущем ты кем хочешь стать? Не думала еще? Машинистом. Машинистом поезда? Ветеринаром. А почему ветеринаром? Я животных очень люблю. Тамила Качушкина, Никита, Егор, Аня Тапарь тӑватӑ пӗртӑван. Кукамӑшӗпе пӗрле халап, юмах вуласа, интернетра вӑйӑ выляса пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Вӑрҫӑ хӑрушсӑрлӑхне ан курччӑр тесе ҫывӑх ҫынни вӗсене телевизор ытлашши кӑтартасшӑн мар. Ҫар-ҫар ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Луганск халӑх республикинче вырнаҫнӑ Свердловск хулинче пурӑнакан хӗрӗшӗн питӗ пӑшӑрханать. Вӗсем халӗ Чӑваш Ене килеймен-ха. Связи практически не бывает. Ҫыхӑну кунта япӑх, интернет пур, турра тавах. Килтисемпе кашни кун телефонпа калаҫатпӑр. Часрах ку вӑрҫӑ пӗтессе кӗтетпӗр. Ку ӑнланмалла мар тапхӑр иртсе каясса куҫ пек кӗтетпӗр. Ҫӗмӗрлери усламҫӑсем никама та йывӑрлӑхра хӑвармаҫҫӗ. Сивӗтмӗше, шкапсене апат-ҫимӗҫпе, кӗрпе-ҫармапа тултарнӑ ӗнтӗ. Федераллӑ тытӑмра ӗҫлекен пӗр лавкка ачасене шкул формипе тата ытти кирлӗ таварпа тивӗҫтернӗ. Пушмак таранчченех. Тепӗр ырӑ кӑмӑллӑ усламҫӑ ҫӗнӗ диван парнеленӗ. Елена Волковӑна та ачасем хӑнӑхнӑ. Вӑл вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Волонтер урлӑ пӗтӗм ведомствӑпа ҫыхӑну йӗркеленет-ҫке. Жених прям, жених, да? Ну-ка застегнись. Юлия Петровна пулӑшу кирлӗ пулчӗ. Документсем оформить тума пулӑшу кирлӗ пулчӗ. Ачасемпе психолог калаҫрӗ. Хамӑр енчен пулӑшас тесе эпир. Предпринимательсем патне тухрӑмӑр. Ҫак вӑхӑтра пирӗн пурте пӗрле пулас пулать. Пӗрле анчах пулнинче вӑл пӗрле хирӗҫ пӗрле тӑрсассӑн анчах пирӗн хамӑр мӗн шутланине веҫех пулса пырать вӑл. Ҫак вӑхӑтра самый ман шухӑшпа ӗнтӗ ачасене ним те нушта курмалла ан пултӑр. Вӗсем нимле йывӑрлӑхне те ан туйччӑр. Мы выехали до границы, нас довезли. Эпир чикӗрен каҫсанах пире Ростов облаҫӗнче Гуково хулинче билет туянма пулӑшрӗҫ. Билет ҫукчӗ. Зверево хулине ҫитиччен таксипе кайрӑмӑр. Унтан Улатӑра ҫитрӗмӗр. Икӗ сехет маршрут автобуспа килнӗ хыҫҫӑн Ҫӗмӗрлене килтӗмӗр. Мӑнуксем савӑннипе «Ура!» тесе кӑшкӑрчӗҫ. Ҫӗмӗрлери миграци ыйтӑвӗсен уйрӑмне ҫитсе Тамилӑна урӑх ҫӗршывран килнӗ тесе палӑртнӑ. Тепӗр кӗҫӗннисене вӑхӑтлӑха Ҫӗмӗрлере пурӑнаҫҫӗ тесе шута илнӗ. Ҫак документсене пурнӑҫлама ведомствӑсен хушшинче йӗркеленӗ ятарлӑ комисси тӗллевлӗ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Малашне вӗсем пур енлӗн социаллӑ пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн ертӳҫи Валерий Шигашев ку ҫемьене тимлӗхрен вӗҫертмест. Малтанхи кунсенченех вӗри апатпа тивӗҫтерес ыйтӑва татса панӑ. Унтан ачасене саккӑмӗш гимназине, «Сказка» ача садне вырнаҫтарнӑ. Луганск е Донецк Халӑх Республикинчен куҫса килекенсене «Соснячок» лагерьте йышӑнма май пур тет. Сӑрламалли тетрадь, тӗрлӗ тетте, шапка, ҫурхи куртка, илемлӗ хитре кӗпе тата ытти тумтир хатӗр илсе килеҫҫӗ Ҫӗмӗрле, Ҫӗмӗрле районӗнче пурӑнакансем. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене ку пысӑк пулӑшу. Ҫавӑнпа кашниех ҫак ырӑ пуҫарӑва хутшӑнма пултарать. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Лавккасенче хаксем ӳсни тӗрӗс е халӑхра сарӑлнӑ сӑмах. Раҫҫее хирӗҫ санкцисем кӗртни ҫынсене те, тавар калӑпласа кӑларакансене те хӑратаҫҫӗ. Малашне мӗн пуласси паллӑ мар. Ҫавӑнпа та ҫынсем тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсене аса илеҫҫӗ. Пӗрисем перекетленӗ укҫана тӗрлӗ техника илеҫҫӗ, теприсем хваттер туянаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑрура мӗн тумалла? Ҫынсем пустуях пӑлханаҫҫӗ е ҫук? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Лавккасенче яланхиллех лӑпкӑ. Пысӑк черет ҫук, сентресем те тулли. Анчах пӗр килограмм лимон хакӗ 80 тенкӗрен 110 тенке ҫитнӗ. Пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла хакӗсем самай ӳснӗ. Хулара пурӑнакансем ҫакна мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ши? Дороже стало, да. А что дороже стало конкретно? В частности, яблоки дороже стали, социальные появились товары и корм для животных также дороже. Повысились, конечно. Вообще на все. На макароны, на масло, на творог. Ну, молочные продукты, по-моему, все поднялись. Так что не знаю вообще, как будет... Э, мы-то ладно, еще молодые сможем заработать, как будут старики выживать. Вот это вопрос. Ҫынсем апат-ҫимӗҫ ӳснине туяҫҫӗ. Тӗрлӗ техника ҫине хаксем хӑпарасси пирки те калаҫаҫҫӗ. Электричествӑпа микрохумлӑ кӑмака, плита, пылесос хакӗсем 12-25 процент ӳсмелле. Ытларах ют ҫӗршывран кӳрсе килекеннисем. Хаксене пӗр шайра никам та тытса тӑраймӗ. Усламҫӑсен налук тата лаптӑка тара тытнӑшӑн тӳлемелле. Тӑкаклӑ никам та ӗҫлесшӗн мар. Санкции, которые сейчас принимаются. Хальхи санкцисем импорт таварӗ ҫине витӗм кӳрӗҫ. Тавар ҫаврӑнӑшӗн калӑпӑшне вӗсем 5 процента ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑ мӗн пур тавар хакӗсен пӗтӗмӗшле ӳсӗмӗ ҫине вӑйлӑ витӗм кӳрӗ тесе шутламастпӑр. Паян эпир вырӑнта тавар туса кӑларакансене импортлӑ хатӗрсемпе пулӑшу парасси пирки шухӑшлатпӑр. Чӑваш Республикин Экономика министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксен ӳснипе пӑшӑрханмалла мар. Вӗсене эрнесерен тимлесе тӑраҫҫӗ. Енчен те эсир таварсен хакӗсем хӑпарнине туйрӑр пулсан, 56 52 42 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Специалистсем усламҫӑ патне тӗрӗслевпе тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Бахтияр Велиев. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен халӑх транспорчӗпе ҫул ҫӳреве тухакансен тӑватӑ тенкӗ сахалтарах тӳлеме май пур. Мир карттӑпа усӑ куракансем Чӑваш Республикинчи автобуссемпе троллейбуссенче йӳнӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫула тухакансен пӑтӑрмаха лекес мар тесен мӗн асра тытмалла-ха? Чи малтанах Мир карттӑна кӗсье телефонне уҫламалла. Ҫакна тӗрлӗ мобильлӗ сервиспа пурнӑҫлама пулать. Раҫҫейри банксем санкци серепине лекнипе Хӑш-пӗр сервиссем пирӗн ҫӗршывра ӗҫлемеҫҫӗ. Автобуссемпе троллейбуссенче ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫул укҫи тӳлевӗ тӳрех 4 тенкӗ сахалтарах куҫӗ. Акци йӗркисемпе тӗплӗнрех «Привет, мир» сайтра е мобильлӗ хушӑмра вуласа пӗлмелле. Ҫӑварни эрни пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кунсенче хӗллехи шартлама сивӗсене ӑсатса ярса ҫурхи хӗвеллӗ ӑшӑ кунсене кӗтсе илнӗ. Икерчӗ пӗҫерсе тус-тӑвансене сӑйланӑ. Кӑҫал ҫӑварни эрнинчи калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫсене ирттерме хушмаҫҫӗ. Чир-чӗр алхаснине шута илсе тата ҫут тӗнчери пӑлхануллӑ лару-тӑрӑва тимлӗх уйӑрса. Ҫакна паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ тунтикунсерен иртекен ларура палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен ирттерекен ларура ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑри ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсене пӗрлехи тытӑмпа ӗҫлеме пуҫлаттарасси. Пӗрлехи тытӑмӑн диспетчер тытӑмне йӗркеленӗ май кунта ятарлӑ хӑтлӑ ӗҫ вырӑнӗсем, кирлӗ техника хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсене вырӑнтан сӑнама май пулӗ. Синкерлӗ лару сиксе тухсан кунтах васкавлӑ йышӑну тӑваҫҫӗ. Черетлӗ ӑшӑпа тивӗҫтерес тапхӑр валли диспетчер центрне хута ярас тӗллевлӗ. Пӗрлехи диспетчер центрне 123 котельнӑй кӗртме тӗллев лартнӑ палӑртаҫҫӗ строительствӑпа ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинче. Паян договорсене ҫирӗплетес ӗҫ пырать. Хальлӗхе 36 котельнӑйпа документ ҫирӗплетнӗ. Канаш хулин тиевӗ пӗр транспортран теприн ҫине куҫармалли центр пулма пултарӗ. Ҫакна тума муниципалитетӑн пӗтӗм май пур. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Канашра пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вакун тӑвакан заводран пуҫланчӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарнӑ предприяти ура ҫинче халӗ ҫирӗппӗн тӑрать. Иртнӗ ҫулта 4200 вакун кӑларнӑ пулсан, кӑҫал 1000 нумайтарах тума тӗллев лартнӑ. Кунта халь хопер валли рама пуҫтаратпӑр эпир, цементовозӗнче те пӗр майлӑ. Пӗрремӗшӗнче те таль пуҫтаратпӑр, таран уже ҫав пек пысӑк мӗн пулать рама. Ӗҫӗ хӑнӑхнӑ, мана питӗ килӗшет кунта ӗҫлеме, ытла та йывӑрах мар. Йывӑр тиевлӗ вакунсем кӑларакан заводсем Раҫҫейре нумай мар. Вӗсенчен пӗри шӑпах Канашра вырнаҫнӑ. Ку хулан аталанӑвне пысӑк тӳпе хывать. Предприяти самана таппипе тан пырать. Кунта ӗҫе цифра хатӗрсем кӗртесси анлӑ сарӑлса пырать. Цифра енӗпе вагонсене тишкерсе вӗсен пурнӑҫ ҫулне пӗтӗмӗшле тӗпчесе тӑма пулать. Ку ӗнтӗ детальсене хатӗрленинчен пуҫласа вагона пӗтӗмӗшле утилизаци тунӑ таранччен. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени ку чӑн малтанах вагонсен шай пахалӑхне самаях ҫӳлти шая хӑпартма пулать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗрен контрафакт енӗпе ӗҫлекен предприятисене ҫак ӗҫрен сирме май парать. Цифра хатӗрӗсем кӗртни чукун ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстерет. Завод ҫӗнӗ продукци кӑларни ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тата пысӑк шалупа тивӗҫтермелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Канаш хулин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне ятарлӑ ларура тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулта Канаш хулинче чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, каяш купине рекультивациленӗ. Ӑна «Экологи наци проект» шайӗнче пурнӑҫланӑ. 87 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси те тимлӗхре. Кунта 12 ҫул проект пурнӑҫланать. Хулари культура керменӗн ҫумӗнчи парка питӗ юсама пуҫларӗҫ. Ӑна мӗнпур хула кашни кунах пӑхса, фотосем ӳкерсе, хӑйсен инстаграмӗсем ҫине тӑратса хула халӑхӗ питӗ хастар хутшӑнчӗ. Пурте хӑйсен чӗрипелен ыратрӗҫ. Мӗнле пулать-ха пирӗн хула, хулари парк тесе. Ҫитӗнӳсем пур паллах, ҫапах та ӗҫлемелли те сахал мар. Чи пӗлтерӗшли вырӑнти влаҫ органӗсен, кунта пурӑнакансен пуҫаруллӑрах пулмалла, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Спорт е ташӑ иккӗшӗ те ҫак енсене кӑмӑллакансем хӑйсен ӑсталӑхне чирлидинг тӗсӗнче туптаҫҫӗ. Вӗсем спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакансене хавхалану парнеленипе пӗр танах хӑйсем те тупӑшаҫҫӗ. Ҫӳлелле сикекен, тӗрлӗ хусканупа тӗлӗнтерекен хастарсене ҫак кунсенче Чӑваш Енре те курма май пулчӗ. Шӑпах Шупашкарта Чир данс-шоу лига фестиваль-конкурс иртрӗ. Гран-прие хӑш ушкӑн тивӗҫнине чи малтанах пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗнче пӗлчӗ. Мы готовы побеждать! Ҫӗнтересси тӗп тӗллев. Ҫакнашкал ӗмӗтпе Чӑваш Ене тӑхӑр регионти 14 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Кашниех хӑйӗн хастарлӑхӗпе, хӑюлӑхӗпе тата хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрма тӑрӑшать. Илемлӗ тумтир, динамикӑллӑ хусканусем, хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ куракансен тата тӳресен кӑмӑл-туйӑмне тӳрех ҫӗнсе илчӗ. Чирлидинг спорчӗ 19-мӗш ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Малтанах ятарлӑ мунчаласем тытса кӗске юбкӑсемпе ташлакан пикесене ӑмӑртусенче ҫеҫ курма пулнӑ пулсан, халӗ вара вӗсем хӑйсем те пуян содержаниллӗ ташӑсем лартса куракансене тӗлӗнтереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл ҫамрӑксен йышӗнче хӑвӑрт аталанать. Сӑмах май, фестивале пирӗн республикӑран ҫеҫ виҫӗ хастар ушкӑн хутшӑннӑ. Чир-данс шоу лигине кӑҫал пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗҫ. Юлашки икӗ ҫулта вара ҫак фестивале Чӑваш Енре ирттереҫҫӗ. Ку ахальтен мар, мӗншӗн тесен шӑпах пӗлтӗр Чӑваш патшалӑх университетӗнчи студентсен «Пауэр» ушкӑнӗ гран-прие тивӗҫнӗччӗ. Кӑҫал та вӗсем чи маттуррисем пулса ҫӗнтерӗве алран вӗҫертмерӗҫ. Ҫак ҫӗнтерӳ «Пауэр» ушкӑна студентсен ҫуркунне фестивалӗн Раҫҫей шайӗнчи тапхӑрне те хутшӑнма шанӑҫ парнелерӗ. Хӗрсемпе каччӑсем Чӑваш Ен чысне Самара тӑрӑхӗнче те тивӗҫлӗн хӳтӗлеме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерия Егорова, Георгий Кривошеин. Йӗлме йӗлтӗр, йӑлтӑр-ялтӑр шуса тухрӑмӑр хире. Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2022 чупу иртрӗ. Йӗлтӗре кӑмӑллакансем кӑҫал 40-мӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт уявне 40 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Малтан мала ыткӑнаҫҫӗ спортсменсем. Стартранах пӗрремӗш пулма ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Александр Никоноров вунӑ ҫул ытла йӗлтӗрпе туслӑ. Унӑн ҫывӑх ҫыннисем те ку спорт тӗсӗпе палӑрнӑ. Амӑшӗ тӗнче класлӑ спорт мастерӗ, ашшӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Аттепе анне маншӑн пысӑк тӗслӗх. Манӑн вӗсем евӗр пулас килет, палӑртать Саша. Пилӗк ҫухрӑм чупассипе 18 ҫула ҫитмен яшсен йышӗнче вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Йӗлтӗрпе ярӑннӑ чухне мана вӑйлӑрах хӑвӑрт кайни килӗшет. Хӑвӑрт йӗлтӗрпе пынӑ чухне хама тата савӑнӑҫлӑрах туятӑп. Спортсменсемпе пӗрлех старта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансем тухрӗҫ. Вӗсем спорт уявӗнче кӑна мар, ытти кун та йӗлтӗр сыраҫҫӗ. Эпир ГКЧС сотрудникӗсем ҫакӑн йышши спорт мероприятисене питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Хутшӑнас текенсем пирӗн кашни ҫул вӗсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Спорт енӗпе эпир чӑнах та питӗ туслӑ. Хамӑрӑн сывлӑха ҫирӗплетесси вӑл веҫех хамӑртан килет. Пирӗн сывлӑх хамӑр алӑра. Ҫак сӑмахсене чупӑва килнӗ кашни ҫын тӗпе хурать. Ҫак мероприятинче эп 2005 ҫултанпа хутшӑнатӑп. Манӑн колпаки те пур хампа пӗрле. Йӗлтӗрпе чупни мана сывлӑх парать. Эпӗ хама лайӑх туятӑп ӗҫре те, килте те, ялта та, хулара та. Спорт уявне чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӗслӗх кӑтартса йӗлтӗрпе туслаштараҫҫӗ. Яланах хутшӑнатпӑр ҫавӑн пек соревнованисене, мероприятисене. Ман пирӗн тата ҫемьере икӗ хӗр. Аслисем вӗсем тоже кашнинче участвовать тӑваҫҫӗ. Ӗнер вӗсем, например, чупнӑ, паян только шкула каймалла килеймерӗҫ. Ак пӗчӗкки, конечно, пирӗн уже пӗр группа ҫаврӑнса килчӗ уже хӑех. Вӗренесшӗн килӗшет ӑна. Чупӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Старта тухиччен вӑл ҫан-ҫурӑма ҫемҫетрӗ, маршрутпа паллашрӗ. Йӗлтӗр аван шӑвать, ҫанталӑк та савӑнтарать, палӑртрӗ вӑл. Олег Николаев тӳрех мала илчӗ. Ҫӑмӑллӑн, кашни кун йӗлтӗр ҫине тӑнӑ евӗр, чылайӑшне хыҫала хӑварса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарчӗ республика ертӳҫи. Енчен те спортпа, физкультурӑпа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑннӑ чухне яланах шалти вӑй ҫуралса ҫитӗнсе пырать темелле. Вот уйрӑмах ҫакӑн пек халӑхпа пӗрле тухсассӑн, пурте пӗр пек шухӑшласассӑн, паллах, ҫак туйӑм тата нумайрах тата вӑйлӑрах аталанать. Йӗлтӗр сырнӑ кашни ҫынна ҫӗнтерӳҫӗ теме пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлани, халӑхпа пӗрле ярӑнни кашнинех вӑй парать. Икӗ ҫухрӑм чупма йывӑртарах тренировкӑсӑр, но илтӗмӗр вӑйлӑ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнӑран тӑватӑ муниципалитетра спорт уявне пуш уйӑхӗнче ирттереҫҫӗ. Ку йыша Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Никита Павлов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.